بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. لله لهم الفاتحة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. قال المصنف رحمه الله وأدام النفع بعلومه في الدارين، آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فضل الصلاة. أعطي رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة المعراج ثلاثا. أعطي الصلوات الخمس، وأعطي خواتيم سورة البقرة، وغفر لمن لم يشرك بالله من أمتي شيئا. المقحمات. المقحمات أي الكبائر التي تهلك أصحابها وتوردهم النار وتقحمهم إياها وتقعهم الوقوع في المهالك، والمراد بغفرانها أنه لا يخلد في النار. Hadirin hadirat jamaah sekalian, puji syukur marilah kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana mangkin niki tiang pelungguh sami sudah memasuki akhir dari pertengahan, sudah 18, tanggal 18 bulan Rajab, pun juga tanggal 18 tahun baru Masehi. Masih tican umur, masih tican sehat, masih tican kesempatan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu paice keberkahan, rahmat dan magfirah jok tiang pelungguh sami. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat teriring dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan di yaumil uzma nanti, tiang pelungguh sami memperoleh syafaat dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menjauh sikit ya, suara. Hadirin hadirat jamaah sekalian, berbicara tentang Mi'raj. Jari Mi'raj, أعطي رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة المعراج ثلاثا. Laeq waktun saq lumbar Isra baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ticanan telu hal. Saq telu hal niki merupakan amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq perlu tiaq perjuangan, perlu tiaq jagaan, perlu tiaq peliharaan. Karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat-sahabat membela, menjaga, bahkan sampai wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat wafat beliau, napi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-shalah, as-shalah, as-shalah," manik Nabi. Pelihara sembahyang, pelihara sembahyang, manik Nabi. أعطي الصلوات الخمس, ticanan sembahyang saq lime waktu, yaitu Zohor, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Kemudian saq kedue tican akhir daripada surat Al-Baqarah. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. la nufarriqu baina ahadim mir rusulih, wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ye tican baginda Nabi waktu saq Isra Mi'raj. Saq ketelun, wa ghufira liman lam yusyrik billahi min ummati syai'an al-muqhimat. Tampunang, yen tican pengampunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selame ndeq pesekutu Allah. Ndeq pesekutu Allah kance suatu teabadian dalam Al-Quranul Karim. Napi manik Allah, "Innallaha la yaghfiru an yusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Allah Subhanahu wa Ta'ala ampunang dose selain isiq dose syirik. Lamun syirik ndeq araq tadah. Ndeq araq tadah, te mauq pengampunan. Sehingga mudah-mudahan saq tepelihara iman, nggih. Tepelihara iman. Sejagat mati adeq tao jauq saran iman. Al-muqhimat. Jari leq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melanggar, menjaga saq ndeq tampunang dengan saq gaweq dose beleq, saq jejauq jok dengan saq beleq, dengan saq gaweq niki, ye sebab penyaq tame jok dalem nerake. Ye ndeq tampunang, yaitu dose syirik. Nah, ye ampun perlu jagaq tiang pelungguh sami, wa tafaqqumu al-wuqu' fil mahalik. Adeq jagaq diriq, adeq sedendeq jangke tame terjatuh ojok yang menghancurkan. Napi niki yang dimaksud jangke te ndeq mauq pengampunan Allah, lamun dengan seno mate kafir, nentu yang kekal leq dalem nerake. Nye telu jari tican. Sehingga basen sebagian arif billah. Innallah, innan Nabi alaihi salam, setui jatin baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamma urija bihi ilas sama, tatkala taek juk langit. Taek juk langit, langit pertame bedait kance Nabi Adam. Ziarah juluq ojok dengan saq paling toaqan leq garangan manusie. Sai paling toaqan? Nabi Adam, nginding izin, nginding ampun. Napi aran? Nginding tunas barokah. Ya ampun, tiang pelungguh sami mun bedoe dengan toaq ndeq kanggo temu muri. Nape saq gaweq? Nginding izin jok dengan toaqan. Ya ampun, berkah pegawe, gawe. Nabi Muhammad pun ngizin juluq bedait kance Nabi Adam dengan bentuk yang asli. Pire kebeleqn Nabi Adam? 60 haste. Kelebaran 7 haste. Umur 1000 taun. Araq bebase kene 99 taun. Jari ne kance tebedait, napi hikmah tebedait Nabi Adam kance siq dait Nabi Muhammad eleq langit pertame? Jari hikmah tebedait, ada perbandingan Nabi Muhammad dengan Nabi Adam. Mbe toq perbandingan? Nabi Adam laeq demen wah tetamaq jok dalem surge. Nggih. "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata," manik Allah. "Eh Adam, tame jok dalem surge, lantung senine. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Muq kelor ape saq mele kaken te leq dalem surge. Kelemaq kebian ape saq mele bau laguq dendeq bae rapat-rapat jok lolon saq sekeq ni, yaitu biase khuldi yang disebut nggih. Nah, jari ketike nuah seneng Nabi Adam tu dalem surge, belenggat setan siq meriqin. Meriqin setan niki. Jangken nganti 300 taun leq julun jebak surge. Boyaq akal jalan tame gode Nabi Nabi Adam. Terus suang sama niki mubaun tama melalui biuhulah jalan tama. Mutu ton tama lalu goda Siti Hawa. Eh Ada, eh Hawa Ada, muni mum tao jaq kawin tebalaq buah khuldin. Khuldin artinya khuldun, kekal. Berarti lam kakan khuldin yang kekal leti dalam surga. Lamun ndeq bau jaq em tepesogol ujung dunia ni. Laguq sebalik tipu muslihat setan. Iblis wara jangke tepesogol Nabi Adam dan Siti Hawa. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laeq kenyeken saq ndeqman tangkal jari rasul, jangken mauq gelar aran Al-Amin. Terpercaya. Ndeq naraq dengan ndeq demen Nabi Muhammad. Ndaraq ndeq ape sebase Nabi Muhammad pasti tepati. Ye taoq keputusan laeq ileh Nabi Muhammad. Bahkan waktu terjadi walamma balagha umruhu salasan wa salasina sanatan. Tatkala berumur 33 tahun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terjadi air bah sehingga geriq Hajarul Aswad. Nah, waktu nah ye tepetaeq Hajarul Aswad juk tempat saq mangkin, selapuq kapilah-kapilah ni kerondon mele menaeq, joring mele menaeq, bayan mele menaeq, gerituk mele naeq, leneng mele menaeq. Selapuq mele, hampir terjadi peperangan. Nabi basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus, meni bet piaq hukum maeh meni. Berembe entan, sai saq pertame tame juk masjid lemaq kelemaq, ie berhak petaeq. Ternyata tedem lemaq aru di panu apa diterima usulan niki. Mun maleq kelemaq mun pade nganti kemalem niki ndeq bani tedem, pokon saq paling julu tame juk mas. Akan tetapi Allah Maha Tahu. Sehingga lamun lain jari terima bejulu, ndeq na ini ndeq terjadi keributan. Akhir Nabi sallallahu alaihi wasallam sana, napi yang terjadi? Saq paling julu tame adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi unin dengan hal lueq-lueq no? Radina bil amin. Lamun nie jaq ane jaq, rede ku aneh unin. Borong naraq terjadi perdebatan. Terus napi yang terjadi? Menumpung, mun kelah anu niki, apa aran burdahan si Nabi, surban mun kelah, ya ampun kuluq Hajar Aswad nutup, ya ampun suruq setiap kapilah-kapilah niki pade tegel. Wan hato atas seton petaeq si Rasul, aman jari ndeq naraq dengan besi. Nah, jari ndeq naraq ndeq demen juk Rasulullah, laguq seuah terjadi. 40 tahun umur Nabi, ia pun tangkal jari Rasul mengajak untuk bertauhid kepada Allah. Tu len mulai temeriq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai tusir ileq kota Mekah. Maraq Nabi Adam saq baruq tusir dalam surga. Laguq pada satu ketika Nabi Adam tulak malik ke dalam surga. Begitu juga Nabi Muhammad tulak malik kuasai kota, nah, ie kancen pade, ie pun tepedait ileq langit pertame. Langit kedue tepedait kancen Nabi Isa alaihissalam. Dait Nabi Yahya. Langit ketelu tepedait kance Nabi sai? Yusuf alaihissalam. Langit keempat tepedait kance Nabi Idris alaihissalam. Langit kelime tepedait kance sai? Nabi Harun. Nabi sai niki? Harun. Langit saq keenem bedait kance Nabi Musa. Langit kepituq bedait kance Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Coba ulang, coba. Langit pertame kance bedait baruq. Ke langit kedue, Nabi Isa dait Nabi Yahya. Langit ketelu, Nabi Yusuf. Langit keempat, Nabi Idris. Langit kelime, Nabi Harun. Langit keenem, Nabi Musa alaihissalam. Kepituq, Nabi Allah Ibrahim. Ulang coba, adeq mapal. Nggih, aran tem jauh leq. Taek waktu ni Isra Mi'raj, hai kancen bedait Nabi. Leq langit pertame sai? Nabi Allah Adam. Langit kedue, Nabi Isa dan Nabi ya. Langit ketelu, Nabi Yusuf. Empat, Nabi Idris. Langit kelime, Nabi Harun. Langit keenam, Musa. Langit kepituq, nah, wah, mauq mas 100. Nggih, laguq bareng lupaq. Bareng lupaq. Nah, jarin baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma urija bihi ila sama. Tatkala tepetaek laeq juk langit. Jarin araq pire tangge Mi'raj no? Araq 10. Kan langit pertame sampai pituq. Terus ye ampun napi? Ye ampun Sidratul Muntaha. Ye ampun Mustawa. Ye ampun Aras. Jarin sewan sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamma wasalal hadrata, yen sampai juk hadapan Allah, bedait, bepanggih, becumbuh kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa khataba maulahu wa khataba rabbahu. Bercakap-cakap Nabi Muhammad kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngeraos Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbin bedait, mbin ngerah. Kama tasma'una biha fi qissatil Mi'raj. Maraq entan saq tiang pelungguh sami wah dengah kisah. Ileq laeq tecerite, tesaer entan. Tatkala baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi'raj ke langit, tu nilai. Ya ni nyaer laeq. Tatkala Nabi Muhammad laeq taek juk langit, tu ni dengan apa cerite? Nggih. Jarin khataba Rasulullah maulahu wa khataba rabbah. Jari Nabi no bercumbu terus ngeraos langsung dengan Allah. Maraq saq biase enten dengah laeq leq kisah perjalanan, ahabban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alla yakhruja min tilkal hadrah. Muq Nabi laeq nggih, siq nikmat, siq senengan bedait kance Allah, sampai bercite-cite, sampai berangen adeq saq ndeq tulak ujung dunie. Mele adeq meruq langsung, lantaran ndeq naraq kenikmatan yang akan terjadi eleq dunie lamun bau juk selapuq manusie. Lebih-lebih eleq akhirat dalam surge, kecuali memandang zat Allah. Jarin baun tepandang zat Allah leq dunie, ye basen ulama sebagai akidah tiang pelungguh sami, adeq mantep keyakinan tesadu entan Allah bau teserminang leq dunie, pun juga lemaq eleq akhir. Basen ulama, wa minhu an yunzara bil absari, lakin bila kaifin walan hisari, lil mu'minina idh bijaiz ulliqat, hadza walil mukhtari dunya sabatat. Wa minhu, basen ulama, setengah daripada barang yang harus secara akal, saq bau secara akal, an yanzura, bau teserminang Allah. Kembeng gawen bau teserminang, li'annallaha ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, fal bari Subhanahu wa Ta'ala maujudun, sengaq Allah niki araq. Ya. Wa kullu maujudin yasihu an yura, setiap barang saq araq no mesti bau teserminang. Di niniq ndeq tesermin, lakin lam taqa dunya li ghairi nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq memandang zat Allah leq dunie, tidak ada yang bisa, ndeq naraq saq bau di niniq terjadi leq dunie, melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu saq Isra Mi'raj. Lamun yang ndeq bau tepandang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalam akhirat, kenapa Allah menggantungkan maraq entan Nabi Musa alaihissalam? Setelah ngeraos Nabi Musa, napi base Nabi Musa? Sekembalinya Nabi Musa eleq Madian, bermunajat kepada Allah pada hari Kamis, ticanan wa kallamahu rabbuh. Mauq ngeraos kance Allah. Bila wasitah, ndeq araq perantara, langsung suara. Langsung suara. Laguq Nabi Musa alaihissalam, karena ndeqn cukup dengan hanya ucapan doang. Pade maraq tiang pelungguh sami beraya laeq mun surat doang, ndeqman bagus. Ndeqman puas, melainkan adeqm lalo bedait, lalo midang. Care laeq. Lalo doang midang bapak. Ndeqn mauq cukup siq surat, langsung bace surat laeq. Laguq ndeqn bau cukup, adeq lalo midang. Begitu juga Nabi Musa, karena yang paling ia cintai adalah Allah, ndeqn bau cukup hanya sekedar dengan ucap melet, sari serminang, miat Allah, "Rabbi arini anzur ilaik." Iye base Nabi Musa, "Ya Allah, peritu, be gamaq perlihatkan zatmu, muican gamaq mampu sermin," base Nabi Musa. Tejawab siq Allah Taala, "Qala lan tarani," oh Musa, "ai lam taqdir an tarani fid dunya," Musa ndeqmaq mampu yaq serminang zat ke leq dunie. Ie ndeqn tejawab siq Allah Subhanahu wa Taala dalam dialog Nabi Musa dengan, terus, "Walakin anzur ilal jabal." Laguq araq leq gantungan siq Allah Taala. Idz uliqat, araq leq gantungan siq Allah Subhanahu wa Taala, lamun momot gunung tie Musa pada posisi yang tetep, niscaye ie mauq engat. Ai la'allaka tarani. Palah-palah mauq engat, kemane. Jari, adeqn beng Nabi Musa harapan, ndeqn bemanik Allah Taala, ndeqn sama sekali mututu sampai di sana. Laguq Allah Subhanahu wa Taala mengatakan bahwa engat gunung tie. Lamun momot gunung tie pada posisi jaq, berarti tao mengengat, kemane Allah. Dan Nabi Musa nunas ojok Allah Subhanahu wa Taala, lamun ndeq bau ie teserminang zat Allah Taala leq dunie, kenapa seorang rasul yaq bebase kene, "Ya Tuhan kaji, perlihatkan zatmu sehingga aku bisa melihatmu"? Masen Allah Subhanahu wa Taala utus seorang rasul isaq ndeq yaq wikan zat sifat af'al, sifat Allah yang bersifat wajib, saq bersifat mustahil, saq bersifat harus. Masen Allah Taala kirim dengan saq bungul. Jari isin saq bau tepandang zat Allah leq dunie, ie ampun nunas Nabi Musa alaihissalam, laguq tidak akan terjadi di dunia sehingga ndaraq tebeng yang mampu kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, isin saq gantungan dalam kalimat, "Walakin anzur ilal jabal." Akan tetapi, coba ngengat ojok gunung tie, manik Allah, araq gunung tu leq dese Madian, aran gunung napi aran? Zubair aran. Engat ojok Ustaz Zubair. Gunung Zubair. Ie paling bere gunung. Oh ie tesuruh engat Nabi Musa. "Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka." Manakala Allah Subhanahu wa Taala menampakkan tajallinya berbentuk cahaya musermin siq Nabi Musa, palang Nabi Musa, gunung nu pecah terus jari enam. Telu to Madinah lain tekair, telu to Mekah lain. Sampai ojok Madinah Gunung Uhud, dait Gunung Waraqan, dait Rodoara. Terus to malik lain tepelai to Mekah telu. Ie aran jari Jabal Sur, Jabal Subair, dait Gua Hira. Ie lain kepeliq, lain tepelai sareng gunung niki. Nah, niki jari dalil bahwa bau teserminang zat Allah leq dunie. Jari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam khataba maulahu. Khitab, ngeraos kance Allah. Wa khataba rabbahu, ngeraos Nabi, kama tasma'una biha fi qissatil Mi'raj, maraq saq tedengah-dengah leq kisah Mi'raj. Leq laeq teceriteang siq para guru, para tuan guru, para asatiz cerita tentang perjalanan, muq Nabi sallallahu alaihi wasallam di mino serminang zat Allah tu. Wan saq bedait kance Allah. Napi aran niki? Napi aran? Bemuajahah atau bepanggih kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, alla yakhruja min tilkal hadrah lima wajada min ladzatil musyahadah. Nyanter tanam melet baginda Nabi. Aden saq ndeq sugul leq hadapan Allah, siq maiq laloq seneng laloq menyaksikan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala lahu rabbuh, tewikan. Ya Allah, unin mun bau jadi ndeq kebaya deq sugul, deq tetep meruq niki menghadap juk pelungguh. Laguq napi manik Allah? Oh Muhammad. Faqala lahu rabbuh. Bemanik Allah juk Nabi Muhammad, "Al-halatul lati syahidtaha al-an aj'aluha laka fis shalat." Wa lihadza kana yaqul, "Arihna biha ya Bilal, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Jarin baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yen tewikan tan melet tan meruq. Mun napi manik Allah, "Eh Muhammad, maraq entam saksian kesenengan, saksian waktu ta berhadapan maraq niki, waktu sa bedait maraq niki, waktu sa ngeraos maraq niki, melet moh meruq, laguq enton jok dunie sampeang amanat tugas juk umat. Muq ie piaqam kesenengan ama maraq entam seneng engatek seni," manik Allah, "waktu em sa sembahyang." Waktu sa sembah, "Aj'aluha laka fis shalat." Ie piaq kesenengan em seno leq dalem solat. Sangkaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaq senengan sembahyang de selain. Contoh laeq waktu saq leq giliran Siti Aisyah. Dateng to balen Siti Aisyah, aran dengan giliran aran. Sengan dengan bemadu nunjuk muiq lenan ten molek. Timan totoq ampuq. Molek kan wah. Endi? Mun dengan madu. Mun besengeh, dino besengeh kanyekan ndeqman. Mun wah pemadu jaq tetepen besengeh. Cerita laeq araq aran Papuq Tuan Haji Abdul Rauf, tuakan daye. Bapaq si Haji Hasim. Madu motoaq. Mun dino madu jala tetepen molek. Apalagi, nggih, seorang istri Rasul. Demen dateng tu terus aran ie biase kan, dengan anu bedait jaq araq doang kemeleq, nggih. Mun terus Siti Aisyah bebukaq baju, Rasulullah juga bebukaq, mun tindoq terus eleq ndeq ranjang lah. Nabi kan ndeq bedoe lasah. Nggih. Sengaq napa bedoe lasah laguq jari kasur adalah tipah saq berasal leleq daun kurme. Angkaq mun meleng Nabi mo nyarun bungkakan. Bedelempang ones pelapaq kurme. Mo bedait, sampean bedait kulit, kance kulit Siti Aisyah. Napi base Nabi? "Wahai Siti Aisyah, izinaq kau eklu sembahyang," base. Nggih, lamun apa majut tegelain, lain terus. Uli sande pasang tancap gas, terus bapak nggih. Terus pasang gigi due, gigi telu, terus lamun jaq pelinggih, Rasulullah jadi demanan sembahyang. Nah, jadi tejariang kesenangan baginda Nabi, kenikmatan waktu saq bepanggih kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tebingan malik leq waktu saq sembahyang. Yang pun tiang pelungguh sami sebagai umat Nabi adalah as-salat mi'rajul mu'min. Sembahyang seno ie mi'raj dengan saq ie wantah tiang pun mut sembahyang no tesurut adeq semangat. Dendeq tabot-tabot. Dateng kah pikiran dunie mut sembahyang. Lepas wah dunie, sengaq ie ket berhadapan kance bebasen Sayyidina Ali, berembe ta sembahyang adeq saq husuq base. Entat husuq sembahyang pertame niatang ie terakhir ta sembahyang. Saq kedue maraq ibarat liwat leq iding-iding, pelis gediq ie geriq juk nerake. Atau angenan diri yang tejoong pecut leq muri yang tecebat mulai nangan yang tecep, ie entan laguq kesengke. Kesengke saq aran husuq sembahyang. Nggih, melet husuq laguq. "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un," manik Allah. Beruntunglah dengan-dengan saq beriman, saq khusyuk dalam solat. Laguq ie base Sayyidina Ali, ande ma berjamaah, mun ndeq taon hak kiri dait saq kanan, am tu jaq khusyuk, om, ie waran khusyuk base. Mu araq empat tesuruq khusyuk dalam pertame, nileq waktu takbiratul, ie paling kurang anu niki. Kedue, Eleq waktu saq bace, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Saq ketelun waktu saq kene, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kelime, keempat waktu kene, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh." Nah, jari nie ampun manik Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Bilal, "Wa ju'ilat qurratu aini fi shalah." Dijadi aku nu paling muktak senengan adalah waktu sembahyang, manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kesimpulan di dalam Isra Mi'raj Nabi niki adalah untuk menerima perintah salat. Ie ampun sembahyang niki, ie hukum saq paling berat, saq ndeqn bau tesempait pait. Sehingge leq akhir ucapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, napi manik Nabi, "As-salat, as-salah." Sembahyang, walhal waktu itu, kolen suare, sugul suaren baginda Nabi. Solen sugul suare. Wah, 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 lalu dateng suare masih, "As-salat, as-salat." Dendeq laliang masalah sembahyang. "Wa ma malakat aimanukum la tukallifuhum ma la yutiqun." Dait saq kedue wasiat Nabi waktu ucapan terakhir Nabi, mun bedoe panjak, periak-periak jok panjak, dendeq beberat leq pegawean saq ndeqn kasaq manik Nabi. Araq no panjak, araq to Mekah lagi. Jari tesuruq doang panjak. Saq ketelun, Allah, Allah fin nisa fa innahunna awanin fi aidikum. Saq ketelun. Saq ketelun adalah jagaq dengan nine. Jagaq dengan nine. Sengaqan dengan nine no adalah yakni usara. Dengan nine niki ie tertahan, ie tepenjara. Berembe tepenjara, ndeq kanggo jok toto lamun ndeq izin semame, ndeq kanggo jual anu gabah lamun ndaraq izin mame, ndeq kanggo, pokokn terbatas wah dengan ni. Akhadtumuhunna bi amanatillah, membait dengan kepercayaan Allah, arti menerima, aku terima nikahnya, mas kawin sekian, aku terima nikahnya si A, mas kawin sekian. Ye ucapan no doang, nggih. Wah, bro, wah, pindah tugas dengan toaqan jok ite sajari dengan wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, jari not halalang kemaluan isiq dengan kalimat, mu dengan nine tesuruh jaga, jaga dengan ni. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, niki nggih. Jari kemudian manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la yarana syai'an minal amal tarkuhu kufrun ghairas salat. Para sahabat-sahabat Nabi ndeq naraq pandang leq selapuq amal nu sesampin jatuh jok kafir lamun tinggalan sembah. Laguq menurut kitab fikih adalah lamun tinggalan secare lali adalah hukuman dengan sanu tepancung leher. Laguq tetep jari dengan Islam. Laguq lamun ingkarang kewajiban jaq kafir. Jari kafir. Nah, ye napi aran tebepaham. Jari inti manaraq akhir hadis. Napi unin hadis niki, "Man tarakas sholat faqad kafara jihara." Sai-sai tinggalan sembahyang dengan senu kafir nyate-nyate. Yang dimaksud adalah dengan seingkari kewajib. Li'annahum arafu dzalika min fi'li alaihi salatu wasallam hina atahu Tsaqif. Sehingga mereka para sahabat bin wikan laeq. Nabi waktu selalu tenaq dengan Tsaqif tame jok agame Islam. Muq mele tame jok agame Islam laguq wa abau minas sholat. Laguq nggih ya Rasulullah, ya tame jok agame Islam laguq ndeq kesembahyang unie. Napi jawaban Nabi, "Falam yaqbal alaihissalam islamahum." Jari ndeq terimaq siq Nabi Islam karena lamun tinggalang sembahyang. Ndeq terimaq siq Nabi. Laguq Sehingga dia manik Nabi, "La khaira fi dinin la ruku'a fi." Tidak ada kebaikan di dalam agama tiang pelungguh sami lamun dia tinggalang sembahyang. Lamun sembahyang mut tinggalang, selapuq amal-amal ndeq terima. Berpengaruh juga selapuq amal lain. Faqila, kemudian, "Bikhilafil ladzi ata musliman wa syaratal fahisyah. Faqabila islamahu." Nabi laeq araq dengan dateng. Napi unin, "Nggih ya Rasulullah, eq tame juk agama Islam, laguq ndeq tao pentelah pegawean selengeq-lengeq nu nih. Saq berzina, saq ngerampok, saq begal ndeq tao pentelah anu nih." Berembe tanggep entan terima siq bagi Nabi. Faqila, faqabila islamahu, terima Islam siq Nabi. Kenapa? Karena napi? Karena lamun dengan gawe maksiat, nggih, timbul eleq hawa nafsu. Lamun dengan ndeq sembahyang, timbul eleq kesombongan. Maraq entan sai iblis saq teperintah siq Allah Ta'ala. Napi manik Allah, "Wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Ketika Allah perintah selapuq malaikat sujud Nabi Adam, selapuq lalo sujud. Kemudian malik iblis tesuruh jaq aba, ndeqn mele, wastakbara, sombong. Teketuan Allah Ta'ala, kembe ndeqn mele sujud juk Nabi Adam. Apa jawaban? "Khalaqtani min nar, khalaqtahu min tin." Aku tepiaq siq api, nie tepiaq siq tanaq, unin. Sombong, ya. Jarin menanggap diri lebih mulie. Jarin aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sementara, "Lianna adama salat al mani'u minha al kibru." Sehingga lamun dengan tinggalan sembahyang niki pencegah, penyebab ampun ndeq sembahyang karena sombong. Wa huwa akbarul ma'asi. Maka sombong nui termasuk sebesar-besar maksiat. Ie menggawe siq setan, ndeqn mele sujud juk Nabi, walhal Allah Ta'ala perintahan sujud. Laguq ndeqn sombong. Nah, ie ampun dengan saq gawe maksiat, cuma mele sembahyang, teterima siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mupacun sembahyang, maka sembahyang, "Inna salat tanha anil fahsya'i wal munkar," karena sembahyang nu bisa mencegah perbuatan mungkar dan keji. Demen wah ngone-ngone tame jaq agama Islam, teketuan siq Nabi. Masih meno lalo gawe enu. "Nggih ya Rasulullah, engkah aku ni lon teketuan siq pelungguh ndeq semal." Yang pen bebase Nabi, "Atarda ayakuna dzalika li ummika?" Misal nani yang perkosa dengan mandi nina amat teperkosa berbiangan bahasa Nabi. Atau teperkosa anu semeton, atau sebinian amat teperkosa berembe, wa masaha sadrahu, mun osap dade ni siq sahabat-sahabat no. Sehingga dengan solat engkahan gawe pegawe lengeq. Nah, ie saq perlu jaga masalah sembahyang. Ndeq kate laliang, ndeq teremehang masalah sembahyang. Sengaq ie hukum saq teterimaat siq baginda Nabi, ie jari kealu-alu Nabi juk umat. Saq berembe entan jagaan siq baginda Nabi, berembe entan jagaan siq para sahabat, sehingga lamun naq kanggo dengan seno tinggalang sembahyang, kanden sakit siq kanden repot, kembeqn Nabi waktun perang tesuruqn sembahyang. Ampoq berjamaah entan. Napi manik Allah, "Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus shalah." Lamun dalam keadaan perang, dirikan sembahyang, tesuruh sembahyang. Bahkan mun piaq sap, anina bato musuh, due dan piaq sap, araq jari milu juluq, araq sekeq ji bejaga. Begitulah jangke-jangke yen perang masih tewajibang solat. Ie ampun sembahyang seno ndeq kanggo tetadiq, nggih, ndeq kanggo tetinggalang, au tahwiliha an waktiha, atau ie malih leq waktu, kecuali waktu uzur. Biaran waktu uzur dengan saq lalo musafir untuk jamak takhir. Jaq kanggo niki karena waktu uzur. Bihalin minal ahwal, berembe pun kelakuan ndeq kanggo tinggalang sare sembahyang, la fil maradi wala fis safar, eleq waktu sakit, eleq waktu musafir, wala fil khauf, eleq waktu takut, wala fil harbi, eleq waktu perang. tetep wajib saran sembahyang. Wala bi ayyi syaklin minal askal, bang repot dan sulit berembe masih tetap wajib sembahyang. Hatta qarrara ahlul ilmi, sehingga menetapkan oleh ahli ilmu, anna man lam yaqdir ayyusalliya qa'iman shalla jalisan. Sehingga andeq maq sakit doang ndeq mampu nganjeng, tesuruq tokol. Ndeq mampu tokol, tesuruq tindoq, nyelili andang kanan juluq. Ndeq mampu nyelili andang kanan, kiri andang. Ndeq jaq mampu nyelili, ye ampun ngalaq tesembahyang. Berembe teterukuq, ulu disi isyarat juluq. Ndeq tao siq ulu, wa yumi'u birasi, isyarat siq ulu. Ndeq tao siq ulu malik, summa bitarfi liruku'i, ampun kelopak penentang ati siq isyarat. Lamun wah selapuq ndeq tao jaq, ajra arkana shalah biqalbihi, baru datengan angen sembahyang siq angen. Niu masih segar ne sembahyang siq angen. Nggih. Ndeqn ye entar tajah siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari laeq Nabi sallallahu alaihi wasallam tebeng telu waktu Isra Mi'raj. Napi pertama? Sembahyang saq lime waktu. Saq kedue napi? Saq kedue akhir surat Al-Baqarah. Saq ketelu tebeng pengampunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala selain isiq dose syirik. Nah, niki sedane kengkaq tiang nggih, karena Tuan Guru sampun rauh, Tuan Guru bila-bila mangkin sejam lebih. Oh, bajang lah beliau seger. Moq sabar niki atur tiang nggih, mudah-mudahan napi sampun bahasnya ada manfaatnya. Kurang lebihnya tiang terus maaf, beri maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.